Helo, Elin dwi yn cantores, actores a dawnswraig yn arbenigo yn y maes musical theatre. Dwi yn cydweithio gyda Menter Gorllewin Sir Gar am ychydig o wythnosau i ddod a chydig o sesiynau dawns i chi gyd. Sdim ots beth yw eich oedran neu beth yw eich gallu chi o ran dawns, gall pawb ymuno a cael bach o hwyl a sbryd tra bod pawb gytre yn cael yn saff gobeithio. So, clatio ni bant gyda rwtîn 1. Felly fel ydych chi wedi gweld, arddull y ddawns hon ydy hip-hop. Felly teimlwch yn rhydd i ados stwff eich hunain a rili teimlo'r beat a rhythm a just cewch amdani. So, nôl i top y ddawns. Step cyntaf ni ydy just 4 steps. So ni'n cerdded, dechrau ar y cwrs dde, dyn ni'n mynd dde, chwith, dde, at ein gilydd. So, yn dechrau ar dde to, dde, chwith, dde, chwith, a ni'n ôl at ein gilydd. Iawn? So, nesa, ni'n mynd dde, chwith, dde, chwith, ond dyn ni'n neidio. So, ni'n mynd dde, chwith, dde, chwith. Yn defnyddio'n breichau i pwmpo dde, chwith, dde, chwith. So, at ein gilydd to, 1, 2, 3, 4. Iawn? So, o'r top to, cerdded ar y dde, dyn ni'n mynd 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Iawn? Nesa, dyn ni'n mynd kick, bull, change. So, bull change ydy basically shift yn pwysau'r corff. So, dyn ni'n mynd kick gyda'r dde, nôl gyda'r dde, a mlaen gyda'r chwith. Triwch e? Kick, bull, change. Kick, bull, change. So, ni wedi mynd dde, chwith, dde, chwith. Kick, bull, change. Troi, mynd. Iawn? O'r top. Da ni'n mynd 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kick, bull, change, troi. Iawn? So, da ni'n mynd ar ôl hynny. 1, 2, 3, 4. Pwmpach e lan, cewch hwyl, a newch sport mas fe, iawn? So, 1, 2, 3, 4. Triwch e o'r kick, ball, change. Kick, ball, change, troi. 1, 2, 3, 4. Newch be chi moyn, os chi moyn pwmpo'r goes lan, neidio, be chi moyn. So, da ni'n mynd 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nesa, da ni'n mynd i'r chwith to, na, i'r dde. Da ni'n mynd i'r dde, da ni'n mynd 1, 2, 3, 4. Clicwch os ti moyn, funky, a rili iwswch eich pen i dilyn gyda. So, da ni'n dilyn da'r pen, mewn, da'n gilydd, 2, at ein gilydd. Triwch e? 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4. Funky, funky. So, da ni wedi mynd 1, 2, 3, 4. Da ni'n mynd nôl at y chwith. Stretchwch y breichau a stretchwch y coesau. So, da ni'n mynd 1, 2, 3, 4. Mae hwnna yn dod nôl ar ôl 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Iawn, cadwch yn rili swingy, y breichau yn rhydd fel ych chi moyn, a newch stwff eich hunain fyd. So, awn ni o 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, awn ni o fyna, just o'r top, lan i hyd i fyna, i gael gweld sut mae pawb yn dod ymlaen. Awn ni, barod, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kick, ball, change, troi. 1, 2, 3, 4. A 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Iawn? Fab. So, dyn ni'n mynd o'r top unwaith eto a newn ni mlaen at y ddiwedd. So, dyn ni'n mynd ar y dde. 1, 2, 3, 4. Ewn ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kick, ball, change, round. Pump lan y parti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mae'n slywach na beth y fi'n counto, so pidwch y becso chi'n fyddi cadw lan. So, ewn ni nawr ni wedi mynd 7, 8. Pot bach sydd yn y riwedd nawr, so ewn ni fel un yn breich hynny. Pawb yn ei hyn. Dyrna, cryf, a dyle fod llinell syth i gael dyn ni fan hyn. So ni wedi mynd 7, 8. Dyn ni'n mynd 1 a 2. So mae'r pen yn troi i'r cyfeiriad a mae'r coesau a'r trad yn shufflo. So ni wedi mynd 7, 8, 1 a 2. A dyn ni'n mynd 3 a 4. Triwch e? 1 a 2. Barod? 5, 6, 7, 8, 1 a 2. 3 a 4. Da iawn. So, ewn ni o 1, 2. Ni'n barod? 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Da iawn. So, ar y diwedd, bach o freestyle. Dyn ni tair walk. So, tair step. Dyn ni wedi mynd 2, 3 a 4. 1, 2, 3. A mae'r ddiwedd yn hollol lan i chi. So pause, allwch chi bod fel un, fel i chi'n dymuno. Dewn ni to. Ni wedi mynd 1 a 2, 3 a 4, 1, 2, 3, pause. Iawn? So byddwch chi'n greadigol, os ydych chi'n gallu gwneud y splits, unrhyw beth chi'n moyn, byddwch yn saff, gytre, please. Mae'r NHS yn stress fel mai. So byddwch yn greadigol a newch yn siŵr eich bod chi yn saff. So, ni'n mynd i wneud un walkthrough araf o'r top eto. Cofiwch arddull y ddangos ma ydy hip-hop, felly dyw e ddim yn rhy technique heavy. So, fyddwch yn greadigol, teimlwch y rhythm a fyddwch yn greadigol. So, o'r top, dyn ni'n mynd 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1 a 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1 a 2, 3 a 4, 5, 6, 7, 8. A dyna ni. Diolch am treulio sesiwn fach gyda fi. Dwi'n gobeithio bod chi gyd wedi mwynhau ac wedi greu'r coreography. Danfonwch eich fideos at Menter os ydych chi'n dymuno. Dwi rili eisiau gweld nhw. Carwch gytre, byddwch yn saff a na i weld chi wythnos nesaf. Diolch.